Peb yuav tso txoj kev dav rau koj nawb mog. Koj pom leej twg zoo thiab muaj poj dab nyiaj ntsuag ntshaw los peb tso cai rau koj lawm, es koj txhob tu siab rau peb cov ua niam ua txiv os mog. Vim hais tias peb tus tub peb yeej nrhiav tsis tau los rau koj lawm tiag. Ces hnub no qhov twg tshav kaj ntuj ces koj mus nawb mog. Kuv tuaj hais li no rau koj xwb es koj txhob tu siab rau peb cov ua niam ua txiv, es kuv rov qab lawm os mog. Paj Nag, kuv ntxov paub tias niam thiab txiv yuav muab wb sib cais sib tso li no, ces cia thaum ub thaum i wb tsis txhob sib paub ntshe yuav zoo dua Paj Nag. Ua li no, koj puas paub hais tias kuv nco koj heev? Koj xa kuv los li no, es koj yuav rov qab ntshe kuv lub siab yuav dua rhe li os Paj Nag. Yuav mob kuv lub siab mus txog thaum twg thiab tshuav kuv tus me nyuam, es leej twg yuav hlub os Paj Nag? Ne koj txiv, tsis txhob hais li koj mas, koj hais li koj haj yam ua rau mob kuv lub siab os. Koj niam, yog muaj ib hnub twg kuv nco nco koj, noj los tsis qab, pw los tsis tsaug, ntsia lub ntuj los tsaus nti, kho siab zim xwb, thaum ntawd kuv yuav tuaj nrhiav koj li cas thiab kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav ntsib koj, koj niam? Ne koj txiv, yog hais tias ib hnub twg es koj nco nco kuv no ces koj rov qab tuaj ntawm wb thaj qub chaw uas wb xub sib ntsib nawb mog. Ob, hlob Sav, hlob tab tom yuav mus dab tsi ne? Kuv tuaj yuav luag tsis ncav hlob. Hlob, koj Sav, koj tab tom yuav mus dab tsi os? Yog kuv los mas, me nyab, koj tuaj los muaj dab tsi os? Hlob, twb yog es Koob Pheej ploj lawm ntev ntev no tsis pom Koob Pheej los li. Kuv xav tuaj sab laj rau niam hlob neb seb neb puas pab tau kuv li cas os hlob. Me nyab, koj niam hlob wb los wb yeej tag tswv yim nrho li lawm os. Wb los wb yeej saib txhij saib txhua tsis pom me tub Koob Pheej li thiab, koj niam hlob wb los yeej tsis pom qab yuav ua zaj twg li lawm thiab me nyab. Cia kuv mam li mus nrog txiv ntxawm lawv sib sab laj seb peb yuav ua li cas txuas mus ntxiv os. Hlob, yog li ntawd ces txiv ntxawm nej sib sab laj seb ua li cas no ces nej ho mam li qhia rau kuv, kuv rov qab lawm os. Npua Rog, koj puas paub yog vim li cas Koob Pheej ho cia li ploj lawm ntsiag to li ntawd? Puas yog hais tias Koob Pheej mus tsa yaj yuam tom ntxa los es dab los coj Koob Pheej mus lawm? Nkaj Yuag, Nkaj Yuag, cas koj mus ruam thiab taj tas npaum li koj na? Qhab nam hais tias yaj yuam twb tuag rau hauv ntxa lawm es Koob Pheej tseem mus tsa sawv tau rov los na. Es dab yuav ua li cas los ua tau qhov phem rau Koob Pheej na? Dab tseem nyoog Koob Pheej lawm xwb os, Koob Pheej yog dab tus huam nab lawm ho. Mus tsis zoo ntshe, tsam no Koob Pheej tseem mus ua huam nab sau cov vas xis rau teb chaws dab lawm. Npua Rog, Npua Rog, koj hais dab tsi li koj na? Dab es dab niam txawj sau ntawv los cas na? Dab es tib cov niag dab lwj lwj tuag tuag xwb es yuav sau ntawv tau li cas no? Nkaj Yuag, ua li cas dab thiaj li yuav tsis txawj sau ntawv na? Cov dab no twb yog cov tib neeg keeb keeb ntse ntse thiab ua ua nom tuag mus xwb ne. Lawv mus ces lawv ho tsis mus ua nom teb chaws dab yam nkaus li saum neej no lawm thiab ho. Yog kawg. Me niam ntxawm, kuv tuaj hais rau koj paub hais tias koj txiv hlob peb twb sib sab laj tag thiab peb yeej ua kawg nkaus tswv yim kawg siab kawg ntsws li lawm. Peb yeej nrhiav tsis tau peb tus me tub Koob Pheej li lawm ces kuv tuaj hais rau koj paub hais tias Me niam ntxawm, peb yuav tso txoj kev dav rau koj nawb mog. Koj pom leej twg zoo thiab muaj poj dab yeej ntsuas ntshaw los peb tso cai rau koj lawm, es koj txhob tu siab rau peb cov ua niam ua txiv os mog. Vim hais tias peb tus tub peb yeej nrhiav tsis tau los rau koj lawm tiag. Ces hnub no qhov twg tshav kaj ntuj ces koj mus nawb mog. Kuv tuaj hais li no rau koj xwb es koj txhob tu siab rau peb cov ua niam ua txiv, es kuv rov qab lawm os mog. Me tub ntxawg, tsis txhob quaj quaj mog. Koj niam tais siab phem phem es niam tais twb muab koj txiv xa rov qab mus nyob saum yaj ceeb lawm. Kuv ntshai tsam muaj ib hnub twg es kuv tu tu koj loj hlob es niam tais ho yuav muab koj xa mus thiab, thaum ntawd haj yam yuav ua rau mob kuv lub siab me tub ntxawg. Ntsiag kiag tsis txhob quaj lawm me tub ntxawg, ntsiag os me tub ntxawg. Eb, ua li cas lub suab qeej nrov nrov tod zoo nkaus Koob Pheej lub suab ne? Ua, zaum no yog Koob Pheej lawm tiag. Koj niam, ua li cas koj tseem zaum tib pob ntawm koj na? Kuv mus txiav taws es kuv hnov lawv tham hais tias wb tus me vauv rov qab los txog tom tsev lawm no. Es kav tsij yuav mus npaj tshais tsuag tsuag noj es wb yuav mus saib seb puas muaj li lawv hais tiag os koj niam. Hais tias me vauv twb los txog nag hmo lawm es me ntxhais yuav tuaj los me ntxhais ho tsis tau luag tuaj es me ntxhais tham rau lawv, lawv tham es kuv hnov na, mus nrhiav tshais tsuag tsuag noj. Ua, koj txiv, puas muaj tiag li ntawd? Cas twb lig lig tsam no los kuv tsis npaj tshais noj, koj twb los txog ces koj mus xyuas cov niag tsiaj tod, kuv ua tshais tsuag tsuag wb noj, wb yuav mus xyuas me ntxhais thiab me vauv nkawd koj txiv. Pob Tsuas, wb twb sib tham tau ntev ntev xyoo li no lawm es twb yuav rov qab txog lub caij mus pib liaj pib teb dua. Ntshe ib leeg mus yuav nkees heev li, yog koj tsis xav li cas no ces cia wb sib yuav yom. Nkauj Hnub, koj ua siab ntev tos nawb mog, kuv twb kawm yuav tiav lawm, tos kuv kawm kom tiav kiag tso. Tam sim no kuv tseem tab tom rau siab ntso mus kawm, vim hais tias kuv ntshai tsam ib pliag kuv yuav koj mus txog, Ces wb ho tsis muaj noj tsis muaj hnav, thaum ntawd wb yuav txom nyem heev. Koj ua siab ntev tos kuv kawm kom tiav, wb mam sib yuav, wb thiaj tsis txom nyem os Nkauj Hnub. Koj niam, rau rau siab mus, tsis txhob yws yws os, yus tau ntxhais tau vauv nyob deb deb ces yeej yuav tau mam mam mus es mus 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 koj tawg tawm hlwv tas li ho. Nws twb tsis yog hais tias ntxhais vauv nyob ze ze ne, nyob deb deb ces yuav tau ua siab ntuj ntev las, yeej mob ko taw me ntsis los yuav tau siab ntev me ntsis os koj niam. Koj txiv, tau ntxhais tau vauv nyob deb deb, tuag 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 me ko taw tawm hlwv tag, sab los sab, tshaib los tshaib plab, wb noj su tso los mas koj txiv. Ob, niag tsov tom pog laus dab tsi cas yws daws dom tau kev li los koj tsis paub hais tias tshav kub kub tsw hiav ntxiag li no xwb es tsis rau siab ntso mus koj tseem noj su. Ib pliag saum no ces los nag lawm ntag ho koj niam ho. Los nag es nplua li nplua, twb tsis muaj khau rau thiab tawg liab li wb xwb, ntshe koj yuav rawm nkag mus rau nram qab ke, pov koom ntsaj chob koj tej ko taw haj yam yuav nyuaj siab os. Kav tsij rau siab ntso xwb, tej mov koj noj noj laus tas lawm tsis noj los yeej tau na.